Kailian, napintas daytoy adamag para kadagiti kakailian tayo akamang ti government service insurance system gaputa dati jayada pautang para kada kayo. Anya nga taraytoy ken kas ano ang makapag-avail dagiti masiknan. Ada detalye ni Christine Bornolla-Sabaway. Kailian, miyembro kakadi wenno may sa a pensioner nga adati existing loan na iti government service insurance system wenno GSIS. Amuyo kadi nga adati programa adaya ti opisina tapno makatulong ita nga adati crisis. Daytoy ti GSIS Balik Ginhawa Program. Programa iti GSIS kadagiti empleyado ti gobyerno tapno makatulong iti daytoy a tiyempo ti crisis. Ngem anya ba daytoy a programa iti gobyerno? Ti GSIS Balik Ginhawa ket maysa a modified loan moratorium. Akayat na asawan no ada iti loan mo iti GSIS. Isubli ti opisina ti 3 a bulan na binayad mo iti loan mo mangrugi iti December 2025 agingga February 2026. Ito po yung Balik Ginhawa Program na makakatugon po sa panawagan ni President Ferdinand Marcos. Ito po ay ma-refund po ang loan amortizations ng ating miyembro, yung kanilang loan amortizations mula December 2025, January 2026, at February 2026. Sigon iti opisina mabalin nga i-apply tinasawa programa babaan iti GSIS Touch mobile app. Aglag-in ken kitaan ti members request form for loans. Pilyan ti loan moratorium babaan iti refund. Pilyan no anya nga loan ti kayat mo nga ipa-refund. Kalpasan na, pindutan lang ti submit button. Kinuna ti opisina at tuloy-tuloy lata ti regular salary deduction. Ngamgaputa na isubli ti 3 a bulan a naibayad, mapaatid dugmet ti 3 a bulan ti payment iti loan. Huwag po kayong mag-alala dahil ang tanong po ng karamihan, meron po bang penalties o interest kapag nakapag-refund? Wala po dahil ang gagawin lamang po ay magkakaroon ng extension ng loan term. Hindi po lahat ay compulsory. Yun lamang pong may kagustuhan dahil sabi nga po ng GSIS, ang pagbibigay po ng ginhawa ay iba-iba po kung sino po ang mas may nangangailangan. Sigon iti opisina na partak ti proseso, mabalin nga ag-apply agingga October 31, 2026. Dumala niti assessment ken validation dagiti ag-apply tinasao a programa. So ang basis po ng evaluation is upon date of filing. Yun po yung ating reckoning date para malaman kung ang isang miyembro o pensioner ay pwedeng mag-avail nitong loan moratorium. So kung inuulit po namin, kung meron po kayong gustong maliwanagan, katanungan, or further explanation, pwede pong mag-email sa balikginhawa@gsis.gov.ph. Iti datos ti opisina, dumanon iti nasurok sa nga 1,004 agasot a miyembro ti GSIS manipod Baguio, Benguet ken Mountain Province, nga adan iti lawnaan nasurok sa nga 10,700. Isu nga kadagiti empleyado ti gobyerno ken pensioners nga ada iti existing loan na iti GSIS. Anya pay lang ti ururayin yo. Ag-apply kayon iti GSIS Balik Ginhawa. Christine Bornolla-Sabaway para iti Pambansang TV iti Baro a Pilipinas.